püki teha. Et võtke kõigepealt kaela juurest, ma sõit natuke eemale, lasti üleliigne õhk välja. Teie eesmärk on täna korjata vetikaid ja nende vahel olevaid loomi. Kui mina veel koolipoiss olin, õpetati meid suurtest paksudest mustvalgetest õpikutest loomi ning taimi tundma. Maakaardil näidati, kus miski asuda võib. Muidugi toimus ka klassiekskursioone, aga põhirõhk õppimisel ei olnud mitte tunnetamisel, kogemusel nii edasi, vaid siiski vanal heal pähe tuupimisel. Tänapäeval on asja lood teisiti. Lapsed saavad paljuski käsipidi sees olla, tunnetada, kogeda oma nahaga. Kuidas innustatakse noori inimesi Läänemerd austama ja väärtustama, uurime täna Mereinstituudi välibaasis Saaremaal Kõiguste sadamas. Mis aasta välja lase sa, Georg, oled muidu? 68. 68, täpselt sama aasta, mis mina. Meil on nagu mida meenutada. No, kuidas sinul see huvi tekis bioloogia vastu? Kooli aeg, mäletan, et ega ta jah, oli selline, ütleme, võib-olla kõige põnevam tund ei olnud, aga noh, mul on natukene seda ikkagi tausta ka, et mul vanemad on nagu bioloogid, et ma olen sellest nagu sees olnud juba üsna lapsest peale. Selleks, et merebioloogia oleks mõne elluastuja esimene kutsevalik, on Tartu Ülikooli Mereinstituut otsustanud lasta hulgal põhikooliõpilastel käed ikka kohe päriselt märjaks teha. Nõnda, aga nüüd võtke mulle palun 3 meetri sügavuselt vett. Läheb. Ei tee, alla ei kukku. Nii ja nüüd viskan selle on ja siit. Tunned, kui käib klõps? Tõis käis ära. Ilmselt käis juba ära. No tänapäeval ju tegelikult neid võimalusi nii palju. Et, ja noh, ütleme see just nimelt selle koolis nii-öelda selle teadmiste ja selle huvi tekitamine ongi see kõige nii-öelda tähtsam asi minu arust. Et kuna neilt konkureerivaid teemasid on niivõrd palju, siis tulla mingisuguse ühe asjaga välja ja sellel nagu lastel nagu mingi huvi tekitada selle vastu, et no, siin on vaja nagu pingutada. Ja noh, meil on selline võimalus olemas tegelikult, et meil on selline imepärane välibaas, meil on juhendajad ja meil on ka aega ja siis noh, põhimõtteliselt me oleme seda sellist katsetanud sellist noh, klassidega selliseid looduspäevi juba, noh, juba mitu aastat tegelikult. Ja kui sul on kõrval keegi, kes suudab selle, sulle selle asja nagu ära seletada ka veel, ja et noh, siis noh, sealt võib see huvi tekkida, aga ei pruugi muidugi. On, inimesi on väga erinevaid. Kas sellise populariseeriva hariduse pakkumine noortele on teie endi idee, siis instituudi idee, või on see kuskilt kõrgemalt poolt öeldud, et tehke nii palun? No see konkreetne tegevus siin on pigem nagu välja kasvanud meie nii-öelda oma tegevusest. Siin nagu keegi otseselt meid ei suuna, keegi otseselt meile nagu sellist kohustust ei sea. Mereinstituudi Kõiguste välibaasis ei tegele tänase põhikooli lõpuklassi õpilastega teps mitte õpetajad, vaid hoopis merebioloogid, kelle igapäevasteks tööülesaneteks on anda sisendit Läänemere olukorra kohta ja teha teadust, mis aitab meil paremini merd mõista ja hoida. Näiteks siit samast Saarema küljealt leiti 2 aastat tagasi haruldane võigala, keda viimati kohati Eesti vetes 50-ndatel, rääkimata muudest, suurematest ja väiksematest avastustest ning leidudest. Aga keegi küsis, kas seda katsuda võib? Kas sa küsisid seda nagu selle kõrvetamise pärast või kõrvetamise pärast? Meririst või siis see millimallikas, see liik, keda meil siin kõige rohkem on, no tema inimest ei kõrveta. Tegime täna sellist produktsiooni katset või hingamise ja hapniku tootmise katset, et panime purki mõned vetikad ja siis selle sama millimallika ja vaatasime tunni aja jooksul, kuidas hapnikut juurde tekib või ära kaob vastavalt sellele, kes seal purgis on. Arno, mis sinu tööülesanded põhiliselt bioloogina siis igapäevaselt on? No, mina olen planktoni uurija, sooplanktoloog. Enamasti ma uurin selliseid vesikirpe ja
aerialgsed, kes on noh, mikroskoopilised, alla millimeetri või sinu millimeetri kanti. Aga noh, siin need millimallikad kuuluvad ka soovplaantide hulka. Noh, nemad on makroskoopilised, aga nad on ka justki noh, nii-öelda minu hoolealused. Need siis need konksud siin üleval, mis need on? Konksud on suguneärmed, konaadid. Et siin ongi nüüd näha, et ma siin enne ka tudengite käest küsisin, et kumb on isane, kumb on emane. Et tal on siin neli sellist suusagarat. Emasel on siis nagu selle suusagarate vagudes siis noh, vastsed või siis miljastatud munad. Kui teadlikud üldse tänapäeva noored on keskkonna suhtes? Kuidas sa võiksid ütelda? Vahel mõned on päris teravad piiatsid, kes siin oskavad hästi küsimustele vastata. Noh, vähemalt siin see värske kogemus mul näitas, oskasid vastata küll endale küsimustele, mis ma küsisin. Vaatamiskiifrit. Ehk sellega saab merepõhja paremini vaadata kui palja silmaga. Nii lahe vaadata. Vaadake, ta saab sulle ümber. Kuidas me ära saame selle? Võib öelda, et ma olen suht hundkriimsilm, et nagu enamus merebioloog, ma arvan Eestis, et saab igasuguseid asju teha. Aga peamiselt ma vaatan, et meie merebioloogia labor toimiks ilusti. Vastutan selle eest. Samuti siis analüüsin erinevaid bentose ehk põhja elustiku proove, artiklid, muidugi suviti hõlmab suure osa välitööd, nii et sukeldumine, paadisõit, kõik sellega seotud asjad. Täna me käime nendega mere ääres, otsime erinevaid vetika ja looma liike veealt. Nad saavad vaadata, milline näeb meie merepõhi välja, meil on sellised kiikrimoodi asjandused. Kogume need liigid kokku, tuleme nendega siia laborisse ja siis nad saavad nendega lähemalt tutvuda, et vaadata, mitu erinevat liiki nad suudavad üldse leida ja üritada neid ise ka siis määrata. No kindlasti, kui siin on noori, kes huvituvad merebioloogiast, siis see on neile hea tutvumiskoht, kus nad saavad võib-olla näha seda poolt, mida koolipingist ei näe. Aga need, keda teema tulevikus ei huvita, siis ikkagi see toob neid lähemale loodusele ja näevad, et ka vee all on elu, et ei ole lihtsalt liivarand, et tegelikult meil on päris tore ja vahva elustik siin meie omas Eestis. Kes siis oma kooliajast ei mäletaks, kuivõrd olulised need harvad klassiekskursioonid olid? Ometi tuli päev, kus ei pidanud pinki nühkima ning põnevust jagus rohkem kui tavalises tunnis. Muidugi luksust, et oleksime saanud ise kaatri pealt või siis kummi ülikonnas vees solberdades proove koguda, meie ajal ei olnud. Meil on aastas 23 korda väljasõidud, kus me olemegi looduses ja uurimegi loodust ja matkame ja saame tuttavaks enda ümbruskonnaga ja siis ka bioloogiatundides oleme käinud õues erinevaid asju vaatlemas. Kas teile koolis räägitakse palju Läänemerest, meie Eesti siis kõige tähtsamast veekogust? Eks mingil määral on kindlasti räägitud, aga see nagu igapäevane teema just ei ole. Aga mis nagu oleks nagu kõige tähtsam, mis noor inimene peaks teadma Läänemere kohta? Ma arvan, et kõige olulisem ongi see, et mis mingi elukad näiteks on meie Läänemeres või siis taimed, et see loomastik. Ei tohi sinna prahti visata ja hoida loodust. Ja merd. No see keskkonnateadlikkus on kindlasti selline asi, mis on tänapäeva noortel ikkagi üsna nii-öelda arenenud. Ja see on tegelikult see on ju üldise ka ühiskonna keskkonnateadlikkuse tulemus. Ehk siis tegelikult ju meil seda infot ju tuleb kogu aeg ja väga erinevatest kanalitest. Aga mis on kõige tähtsam, mis võiks noortele kahe kõrva vahele jääda nendest õppepäevadest? Ma arvan, et ka lihtsalt see, et neist igaühest sõltub selle mere seisund ja tervis, et iga üks neist saab
sellele natuke positiivses mõttes kaasa aidata. Ja võib-olla ka sõpru mõjutada.